حسرة على les cartes postales، ça existe encore. نستناو ال facteur بالفرح، نستناوه. يا حسرة les cartes postales، كنا بكري on était jeunes. L'époque هذاك، l'époque كنت انا نبعث les cartes postales les amis باش نوري لهم la belle Algérie، les photos، la Casbah. والله يا بنتي درك انايا مازال يبعثوا لي ولادي اللي راهم يبعثوا فيه كي يروحوا en vacances هكذايا بلدان، يبعثوا لي، ça me fait plaisir parce que واحد بعث لي من l'Australie وفرحت كي لحقت لي. Y avait les concurrences entre cousins، cousines، وشكون اللي يبعث la carte de هذه تاع les bonnes années، par exemple les bonnes années كان mon cousin، كيما انا كنت à Témouchent، j'avais un cousin دزاير. Une carte postale، كنت في عمري 12 سنة en 77، وحده طليانيه كريستينا لا راهي في الدنيا. والله العظيم غير la carte مازال بقيت لي، و dernièrement j'étais fiancée avec mon mari، كان بعث لي la carte فيها، j'avais l'occasion تاع وقيله c'est bonne année، مازال مخبيتها avec le parfum هذيك الريحه. En ce moment, c'est en voie de disparition, les cartes postales. Le téléphone, on a perdu tous nos repères, nos points de repère تاع بكري. نعرفوهم mais ما راناش نوتيليزيو فيهم خلاص، surtout دركا.